Pini All Assam Student Union Central Committee kapangkhat atengsi pini Assam along kadokave jila along tin sitame pini la ador keso aputhak Assam government lapen central government aputhak itum AASU pen kachesong pon padolo. Laso kachesong aputhak ke lapu henlo je rat atum latum aphan kangvaisi laso sorkar pavanlo. Lapen latum sorkar ingnidet aphi nini thom avelang atum hormu ador kepabat ajoinesi pini itum ladak rat ahongjai along itum vang nangkok ke kachesong nangkok ke aputhak ke lahenlo. Hini alam abangke pini BJP sorkar sengdet pen latum kaiketa ningjeverlo, itum rat aphansi kam klempiji, rat akisung pen kepajokji aphansi itum laso sorkar nelitum kesengji pu. Sitame pini itum thekpon longlo je rat atum aphan latum pipine a-scheme pilo, tangka pilo, sitame latum government form det aphi, non government ke form det aphi sitame latum poisa na pensi latum pilo loan ke-en ma puta latum Reserve Bank pensi loan ke-en. Tangte non keduk kelak arat atum, latum aphan kopisi latum keklem pilo, thang keklem pi ave. Non langdamlo pulo tangte non BJP sorkar ke latum keduk kelak arat aphan latum sorkar kesengpi kali lake, keplang keplang atum aphan chot. Athe nini thom avelang atum ador kepabat, jangthu punon, kecho asang punon, asontin, petrol, diesel pen danglok lapen non keso kachelai aphan sitame dawai ador anta pabarelo. Lasi nelitum All Assam Student Union ahin pen ke pini kachesong pon lahenlo je apor thihek pen alangtum sitame la ador kepabat an hormu sitame ador pajumlangji lapen ador pakomlangji. Kali pulo tangte itum AASU pen sitame pini ason sot kachesong kali. Non kevangjilang arni jongsi Assam government lapen central government jongsi lahai hormu hortar ador jongsi pasunse pulo tangte itum ansose kachesong pangtang ponji. Kopipi ador nang kapabat ke? Asontin ador sitame pini itum bojar along damlo itum thekpon longji, banang itum ta chinipo. Pini keduk kelak arat along tangka ta ave, keklem nangji akam ta ave. Tangte sorkar atum pabat bom lapu ke rat atum aphan, latum aphan pilo poho hasti pibom. Tangte nelitum non thekpon longji bojar hiti dam sitame asontin ahormu non lapen non itum gari kachethap lelang dam sitame jangthu petrol punon, diesel punon, hana pabarelo. Tangte laso sorkar ke non latum pubom je West Asia pensi kachebong ajoinesi kepaso pu kali. West Asia pen kachebong ke jurding piklo, sitame latum non laso ahut piposi latum pabat bedelo. Non election judet aphisi latum kepabat. Tar mane election aphrang jongsi latum pabat ason te latum remde pu chichinisi non election haide si latum lahai hormu kapabat. Lasi itum ahin pen sodak pen aphan pinremlo lapen ke latum aphan sorkar atum aphan latum apor avepin pen latum lahai hormu hortar ador pakom aphansi itum alangtum aphan choningri ponlo. Kali arni silom ta la medical. GST lapen CGST an tame ador pabarelo. Central government lapen ke state government atang itum pulo je double engine sorkar. Double engine sorkar pute non itum aphan ke rat keduk kelak arat aso atum ke latum aphan ke akejoi si pinai pu. Sitame itum langdam longlo non keso kachelang un-e atum dukbok lapen ke tangka kave atum konatsi chelangdampo. Latum jongsi pharmacy, government hospital along latum jongsi se chelangbom tangte latum hadak se chelangbom adim sitame hadak accommodate un-e, sorkar atum accommodate un-e pute latum konatsi dawai hai tame namdampo. Latum namdam nangpo ke private pharmacy. Anke private pharmacy along jongsi namdamlo